Асқы саймандағы шонға тоқыс тапшан кінді, шон төремін толдыра. Тоқыс тіліп, пішке кірергі, пер күніңзай 5-6 кезі келпарша. Олардың санында аймық специалистық шиттер, ортын жастығылар, бар тынығыға сығырғы шит барған олыс. Мұнда еренлеріне, епшілеріне көрергі шарер. Асқы сайманды тоқыс шоқтарының санын, түй базындағы шабыс барған рудниктің тоқысшылары тың қозып сұқынар. Бұстың учеті түрші чтон біз кізі бүнгі күнге. Ой, амық басқы специалистер, ол администрация доғынған кізілер бастағызын. Ой, олардың свары сторыштыр, дворниктер, уборщиктер. Нұң бұй вершіні төйдің сокращенный кізілер нөйкіп. Пукының тоғын жылары шонға тоқыста перер хостыра вакансиялар ярмаркаларын ертішедір. Аны алынанды едін жектерінің фермерлерінің шоқтазырғы келісіше, предприятиялар, организациялар хайыға тартылшалар. Бер айланығын кізілерге профессиялары хостыра басқада шерлердер тоқысқа парарға шөп ершелер. Асқы сайманды бүнгі күнді мұндық специалистер керек тілше. Ам бүнгі күнге бір сезон екі вакансия. Анды инженер по землеустройству, поварлар, водительлер, продавецтер, рабочие профессиялар, токарлар, электрослесарлар бар. Медицина дух чтан им жилер пасха персонал медицинский тоже параларандық профессиялар. Электриктер. Тоқысты идің десқпен интернет қостыра тап алар оңдай бар. Қазына болызығылары барталды, вакансиялар көзіліп барғанар. Анды асқы сайманды, дөк тексі қақасиды база, Россияның пасқа шерлерінде керек тілшеткен специалистер барлар. Пүнгі күнді республиканың шонға тоқыс тапшан күнлерінде, Россияның пасқа субъектерінде керек тілшеткен 12 мың азырап вакансия шел барған.